Phakama Simphiwe, ixesha lakho lifikile sana tata Musamseleku. Finally udeke wamveza unyana kaMangwabe phambi kwethu sonke sijongile molweni. Ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kuthe tata Musamseleku esenza ispeech sakhe bethunani wachaza ke uba phakathi kwabantu abakhoyo apha kukhona nonyana kaMangwabe uSimphiwe. Wacela uba uSimphiwe aphakame eze. Wathi uMangwabe akayazi uba utata Musamseleku uzama achieve ntoni ngophakamisa uSimphiwe, kodwa ke noMacele uye wachaza uba yintoni na isizathu nizawuva. Mamela ke utata Musamseleku wachaza uba uSimphiwe isizathu soba angahlali kwaMseleku kungoba kwaMseleku kukhona amabhubezi apha, so ke funeka ke ngoku kuseparethwe. Wakhangeleka ngathi ke lo mntu akhombayo engathi ukhomba kuMpumelelo Mseleku unyana wakhe obethe kuthiwa yena phaa kowabo ulibhubesi. Phofu ke kodwa wayesemncinga exesha utata Musamseleku wetshata noMangwabe. Wathi uMacele hayi akayazi le nto ithethwa ngutata Musamseleku, ucinga uba inoba uyazicengezela kuMangwabe okanye ukhohlisa abantu bakwaNgwabe abapha kwipati, ngoba uthi utata Musamseleku wayemxelele uba yena asoze amthathe umntu onengane. And then uMangwabe ke uthi yena akayazi bezama uachieve ntoni uMseleku ngoba abiza uSimphiwe. So ke thina sayazi because kaloku into yaMangwabe yavela uba unomntana abantu bengayazi, senza ii-videos yayiloo nto inkulu ku-social media. So I knew uba utata Musamseleku soze angaphindi ayenze because wayethethile ngayo ngokuba bephumile ku-season 7 noMangwabe uba unyana akho andazi noba bayafowunelana wethu nanoba wamfowunelana but wazama usibonisa uba unayi-relationship kunye naye. So that was not enough, ngoku wafuna uba ke ngoku ambeke nasemehlweni ethu. But ke uMacele uthe yena ayisuka ayikho yonke loo nto leyo wethu ebezama uzenza mhle phambi kwabantu bakwaNgwabe ebezicengezela nakuMangwabe. Abantu ke ku-social media banomsindo batata Musamseleku besenza ntona yena because zange wamrejecta uSimphiwe kwasekuqaleni. So kutheni ngoku ezenza ngathi ezama uzithandisa because zangamfune kwasekuqaleni qha ngoku nobufila bad ngaloo nto leyo. Into esasiyithuka thina ngeyoba kuthando nesithembu ezi seasons zingaka singazange sambona unyana kaMangwabe nakanye. Bezibakhona bekukhona birthday parties nezabantu nabo Mangwabe zange sambona. So yeah, a part of me feels like uyenzela abantu utata Musamseleku yonke laa nto, okanye he feels bad because ke saye satsho sathi umntu angaveli nangezinyo nangonwele ithini nale nto. But anyways ke uSimphiwe umdala ngokukhulile, so I don't think ikhona ingxaki ekhoyo. uMangwabe uyasebenza and I'm sure uyamenzela zonke izinto ezidingwa ngumntanakhe. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Macele, Macele, but we love it ke sana.